Акатуй чӑвашсен сумлӑ уявӗсенчен пӗри. Ака-суха ӗҫӗсем вӗҫленнӗ ятпа ирттерекенскере халӑх яланах анлӑн та хаваслӑн паллӑ тунӑ. Авалтан пыракан йӑла паянччен те сыхланса юлни, вӑл ҫулсерен вӑй илсе пыни савӑнтарать. Шупашкар районӗн халӑхӗ те уява тӗплӗн хатӗрленнӗ. Несӗлсен йӑли-йӗркине манӑҫа кӑларас мар тесе кашни ял тӑрӑхӗ хӑй картишне хатӗрленӗ. Пуҫтарӑннисене вӗсем тӗрри-эрешӗпе, ал ӗҫӗсемпе тӗлӗнтерчӗҫ. Акатуя уявлама пухӑннисем кашни ҫурта кӗрсе тухрӗҫ. Кил хуҫисем вӗсене хӑйсем хатӗрленӗ апат-ҫимӗҫпе кӑмӑлтан сӑйларӗҫ. Ҫӗн ҫи-пуҫсем хатӗрлерӗмӗр, сӑрасем хатӗрлерӗмӗр. Кашни чӑххинчен пӗрер ҫӑмарта туса параҫҫӗ тесе кӗтсе тӑтӑмӑр. Кукӑль ҫӑмах пӗҫертӗмӗр. Пӗр эрне ӗнтӗ уже ниҫта кайса килеймесӗр каҫпа ҫывӑрма манса кайсах ҫакӑнта килес шухӑшпала пурӑнтӑмӑр. Ташӑ-юрӑ вӗрентӗмӗр. Кун пек ташӑ-юрри пулсассӑн та, чипер пулсассӑн пурте лайӑх пулать. Юрӑ-ташӑ тенӗрен ял тӑрӑхӗсенчен пуҫтарӑннӑ пултарулӑх ушкӑнӗсемпе танах уява килнӗ хӑнасемпе кунта пурӑнакансем те Акатуйра пӗр-пӗринпе чунтан калаҫса юрласа савӑнчӗҫ. Эпир килнӗ хисеп туса сирӗн пата хӑнана, пирӗн пата сума суса пырса курӑр хӑнана. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫӗр ӗҫченӗсене уй-хир ӗҫӗсене ӑнӑҫлӑ вӗҫленӗ ятпа саламланӑ май савӑнӑҫлӑ хыпар пӗлтерчӗ. Шупашкар районне кӑҫал 570 000 тенкӗ хушма укҫа-тенкӗ уйӑрнӑ. Тупра ҫул-йӗр сарма тата юсама кайӗ. Ял хуҫалӑхӗнче нумай ҫул тӳрӗ кӑмӑлпа тӑрӑшакансене те тӗрлӗ наградӑсем парса чысларӗҫ. Хисепе тивӗҫнисенчен пӗри «Прогресс» хуҫалӑхра тӑрӑшакан Андрей Замятин пулчӗ. Эп Мӑн Мамӑш ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Халь тӑваттӑмӗш ҫул ӗҫлеп «Прогресс» хуҫалӑхра. Зарплата 20-30 ниме пулать, Мускава каймасӑрах. Тав сӑмахӗ те илтӗм. Ҫак тав сӑмахӗ мана лайӑхрах ӗҫлеме тӑрӑшма хистет, хавхалантарать. Чи вӑйлисем вара уявра спорт лапамне пуҫтарӑнчӗҫ. Вӑхӑт иртнӗ май Акатуй йӗркине те ҫӗнӗлӗхсем кӗртеҫҫӗ. Анчах уяв нихӑҫан та кӗрешӳ ӑмӑртӑвӗсӗр иртмест. Мӗн ӗлӗкрен ку спорт тӗсӗнче арҫынсем хӑйсен вӑйне тӗрӗсленӗ. Ҫамрӑксем те вӗсенчен тӗслӗх илнӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Олеся Русакова, Андрей Спиридонов.